Ita nga aldaw anya dagiti drama a istorya a yeggo kadakayo? Laglagi pem koma abuyain ken saan yo koma malipatan? Ti panag-subscribe iti kanal ko? Ha? Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tag-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg. Maminsan pa'y, pagyamanan da kayo manen amin itinabara ngayon kay panangtartarabay, dito'y nanumo a channel tayo. Ti surat ngayon tayo kanbiag ita, ket nagapo kanipagayam tayo a Jojo, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, pagyamanak unay numapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Jojo. Tubuak ti Nueva Ecija, ngam kinay kayat kontiin madayo iti mismo a lugar mi, gapo kadagiti jak ni namnama a pasamak. Katap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ni manong muka di adensyo jay imawag anak ko. Wala na. Nagpawit ngamin. Nang taditi allowance ko. Ada para kada kayo. Adamot para ka ni Manang Alice. Ay katimbag man tain lakam da kami. Ang apay ngay asikati nagpawitan na. Saan kat ani Alice? Awan ngamin ATM ni Manang Alice. Isa siya kung tinagpawitan na. Kasta aya. Ala, agpaili ha. Inak iwidro ti impawit ni Manong. Dumagasak tumutin iti balayda. Tamapan ko ito ti para ka ni Manang Alice. Mala anak ko. Gumatang kanto nga ruden iti sidaan tayo inton malamuan. Wen na na. Oh, agmerienda ka pa, Jojo. Ala, si kamot na tinangyag iti merienda Manang. Nakababain pa ikit din. Awan rumbang apagbainam, Jo. Amangan ki dino nasinga kay ti aramida Manang. Nalpasan tar aramida. Nagawid matanda giti trabahador. Isong agmerienda tamay. Kabayatan ti panagsarasarita. Awa na Manang. Dandanin malpas ti balayo ha. Mabayag pa ito eh. Iso asigurado ang mabayag pa mat ni Manong mo ijay abroad. Ha? Amom, agpada kayo anataer ni Manong mo. Adayo na tatar ni Manong ko adensyo. Ngamiti siya, Manang. Agpada kayo anataer. Numakit-kita ka. Kasla makit-kitak matlaangan ni Manong mo. Anya? Kinapod nun na. Maragragsakan na makakit-kitakan ka. Kasla maup-up nga mintiiliw ko kinimanong mo no makikita ka. Ha? Sapay ko ma, dadi mo ikan iti sa bali akay papanan, dagiti bagbagakan ka, Jo. O ala, ang merienda ka lang, Juan. Di ka agbabain. Nay, narabyan kamot anagawid, anak ko. Ay, wanar na lang. Nagis-istorya kami ka ni Manang Alice. Di mimot na pupuutanin. Rabi igaya man. Kumusta ngay mo, di ipapaaramid da balay da. Malmalpas ka din. Mabayag pa'y kano kung na ni Manang Alice. Ikanda kami niti second floor kung third floor. Iso sigurado ang mabayag pa malpas da jay. Kastaya, kunak nubong galulaang. Padakkalan dagaya matalaga. Isumot ti ko na ni Manang Alice.
Ay katsan pa'y nga ron nga agawid ni Manong mo ano kasta. Nalabit na kasta, nanang. Amangan, no palpasan na pa'y tibalay da. Santo agawid. Mabali na kasta anak ko. Hustumot kit di tapno malpas at agos. Numaminsan at damot kit di pagsaya atan tidakkel abalay. Una, kaadwan ka dagiti dadakkel abalay dito'y ayan tayo. Ket ada iji abroad dagiti asawa da. Hello, Manong Densyo. Oh, hello, ating ko. Di mat ko na masimbre kyo ito no may alawas. Uy, Manong. Apay aya? Mawan ti trabaho engkanto man tulungan ni Manang mo di balay. Ato ti malinisan ni Jay. Nangrunak at kalkalpas lang ti buhos. Sige, Manong. Awan parikot iti dayta. Mapaanak to iji balayo. Imbis sa manangdan ni Manang mo, sigan tulatan ti kan na iti kwarta. Iso pa pag-allowance mo. Oray saan, Manong? Tulong kun ka na kayo. Basit lang matabanag day jay. Kati kan nakalata. Kaysa di manangdan da pa iti sa balay. Aywan, mangitransfer rakmot lang iti kwarta iti ATM mo. Itit mong tumot lang ka ni Manang mo. Tayo na yun na nga igatang kadag iti masapsapol iti balay, ha? Uy, Manong. Ay, ibaglaangan tada ka mang tultulong kanyak dito'y balay, Jo. Uy, Manang. Isumot kami timbilin ni Manong Densyo. Ala, gusto pa lang date na. O may kataag merienda tapay. Uy na, Manang. Ay, mabisinak mo dun kahit. Oops. Aywan, kumusta kayo matan iti girlfriend mo? Ha? Awanin day jay, Manang. Ay, nati kaya't masawan, Jo. Awanan. Nabayagan na nag-break kami. Ni, apay nga eh. Kasano? Mababae yan na two-timer. Saan la siya tinobyo na? At dapay gayam sa bali. Iso nga yung break kon. Ay, sus! Sinayang nakangarot na. Ha? Ay na, no babae lang kumatiagaram. Nabayagan ngay naram ka. Anya? Agam, kasano nga ni Manong kuno bilang? Nukas pangarigan lang. Iso anagasat ti babae nga asawaam, Jojo. Malaksid anataar ka. Nagagat ka na singpet ka pa eh. Nagapwam, Jojo, anak ko. Narabyan ka manan. Ijay balay daman ng alis, nanang. Anya, kanayo na matan ti mapan ichay. Napan ko tinulungan ang naglinis ijay balay da. Kaya napan ko inted ti impawit ni Manong akwartana. Wen ngam nagrabrabi ikamutan ijay balay da ipag mo. Nagis-istorya kami pa ngamin, nanang. Ay na anak ko. Amangan no aday bagadag iti kaaruba makakitkita kan ka mapan ijay balay da ipag mo. Nang runak at dudwa kayo ijay. Sawon dati kayat da sawon ha. Awan mo ti dakas ngar aramiden mi kanima ng alis. Kaya nasingpot nga ipag ni Manang alis. Kaya nadayumot nga inaunang ngam iti siya. Alangan mo't apatulak mo bilang laeng. Ay na, di mo laam mo no anya ti sasawon dagiti marites a kaaruba. Bye-bye anyo ida nanang. Kasi itinakon awan ti madingar aramiden mi. Jo? Mabiit lang dito yung Manang. Malpas ko. 5 minutes lang eh. Agina ka pa'y Jo. Umay ka. Punasak tilingat mo. Aha. Ha? Ni, pinunasa mga agpaiso tilingit ko, Manang. Wala. Ala, agina ka pa'y. Agtugaw ka. Umay ka, talabay ka. Ha? Kasto na iti panang matmat na kanyak. Susabaw. Sapay nagkiting ti shorts na. Nakapudpo daw ti legs na. Uray adan-idan na. Napintas kan siksipay lang. Pinsan na mailibak. Talaga napintas mo ti ipagkaw. Jo? Nagpasaklot ka mo't kanyakon, Manang alis. Alis, kunamlatan kanya. Ah. Di na ko nauawagan iti manang. Nang rona no kastoy adudwa talaang dito'y balay. Ha? O ala, o subam ti kami setam. Tapo na sa tilingat mo.
ate inyalaan ka iti pagsukat ang asando. Diyos kay, madiday to yun Diyak samot kan malapdan tiriknak. Hello, Lakay. Pasensya kan Jack na sungbatan adagos ni awag mo. Makumikom kami ngamin nga aglinlinis dito'y balay. Wen, okay lang, bakit? Mawatag man. Oh, kahit kumusta ka ba tayo? Ay na, awan rumbang apagdanagam kanyak, Lakay. Okay aklang dito Pasensya ka. Dapway lang namin makabakasyon ni tatawan. Masaya nga nak kami titigas tusag man nga agawin. Iso ngay pampaminsan kung tuntag bakasyon. Into numayatawan. Wala kay, maawatan ka. Barang malpas tumad da ito'y balay ta inton madanon ti panagbakasyon mo. Wen, bakit? Igiddan tantumot tayo ngay pa-blessing into nagawid ha. Wala lakay. Agan-anad ka nga ro di ta kanayon, wan? Kailiw ka una yan din siyo. Kailiw ka matunayan, bakit? Sana bale? Mabit lang ang timay sa atawan. Ipapastanton ti aginiliw inton makaawid ha. Wala. Sige nga Rodan, taituloy ko pa itar aramidak. Baliwan tanto manin ti agsarita, lakay. Sige, Rod, bakit? Kanayon mo kumalaglagi pa yun nga ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat unay-unay, densyo, lakay. Kunakit din no nagawit kanjo. Adda ka matlagayan dito salas nga agbuy-buy ti TV. Ha? Uwan, manang alis. Diyak ngaminan maabutan ti buy-buya. No agawid ak pa di balay. Iso dituya ko na nagbuya. Pasensya ka na. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya, Jo. Okay lang kanya. Uray dito'y kapaykit din amaturog. Ha? Kaya't nga, Kwa manang. alis ko nam ka din. Um, Babe. Ha? Nagalasmat nga min adanggan numanang kunkunam kanya. Kabayatan ti pa naglabing-labing. Ha? Alice. Babe. Kasta ang amin, Jo. Nagsamit adanggan. Ay na. Nakatataal ka talaga, bayaw. Ipag. Susabo. Kastao niya pa nang apros na itilupaw. Sabali mo ng titurong da ito, nakastoy lang. Papanam, Jojo. Ije balay daman ng alis, nanang. Na, anyat ko ichay. Inak itad ti impatulod ni Manong Densyo akwarta. No kasta, nagpawit man gaya man. O nanang. Di kay madanagan, tadda para kada kayo. Kat mo tingarudan at mapanak man agpalingki. At piti 5,000. Ay na, nagsaya at talaga di kabsat mo, Jojo. Uray addan asawa na, ikikanda tayo latamat. Sayang laeng tadidamot na parapuran iti anakin ni Alice. Ay, uwan nga rin nanang. Kasano, kat adamot iji abroad ni Manong. Sagpaminsan mo ti panagbakasyon na. Wan nga rod, kunakmat ngamin ide ang mga pundalaangan ngam di damot kaya. Ingkay kat ang palingkin nanang, tamapanak mo tin iti andaman ng alis. Wan, ngam na saan ka manan nga agbaybayag ijay Agawid ka adago, sanak ko. Uwan ka din nanang. Anya tararamidam ti tamanang. Ay, ti marmartilyo. Himbag tayo may ka, Jojo. Ilan lansak man day ito'y pangikabilak kadagiti masetas ko. Itikas na, napintas akitaan. Wala, mutoy. Siya kung ti mga ramid. Sige man nga, Jo. Ilan samta iyawat ko dagiti nakapaso ang masetas, ha? Anay ko! Anay ko! Apay manang, anyat na pasamakin ka. Ay, adan sa nabanda ka kalansa, Jo. Anay ko! Anay! Mabit lang. Nagsakit! Kita man ti dapan mo. Aday ta, naikatan ti na itudok alan sa iti dapan mo. Naugasak matan. Panagkunak, kat saan mat kit di unay anaunag ti pan nakatudok na. Ay, anay ko. Medyo naut-ut lang tama, Jo.
Talaga kasta. Nga may katumot lang tutot na. Inton sumamay ti tinumar mo nga agas. Sapay ko mga ruta kasta. Wen, talaga nga agot-ut ta. Tanatudok kot nga rot iti lansa. Ngam kas na ko na kon. Awan ti rumbang apagdanagam. Tasaan mo't nga iso tinaunag. Kan inugasak mo ten. Ay, Jo, inutam man kit titisaka. Iti kasta, mapipian ti ut-ut na. Ha? Alan, amok mo't lang ang akay kayat mo. Alice? Saan ay, ha? Kuha. Ala ka din. Inutam mo ti saka, babe. Agpudno ka man kanyak, Jojo. Ni, anyangay kumatipudnok kada kayo nanang. Anya ti kayat asawan ti kanayon nga ipapan mo iti balay da alis. Sakit kanayon ti panagkuyog yu arumwar. Anyangay kumananang. Awan mo ti dakas na ijay. Kanayon na kamapan iji balay da. Ta ibabaon nakit nga rod ni Manong Densyo. Mapangkutulungan ni Alice. Ay sti ni Manang Alice kadagiti matrabaho iji balay da. Pudno nga kuy-kuyog kami. Awan mo ti madingar aramidon minanang. May sa, kuy-kuyog kla mapanagpurpurchase kadagiti kasapulan na iji balay da. Ay agtal na ka man, Jojo. Sa anak akay yanak, tapno jak maawatan dagiti gargaraw yo. Anyat kayat Diyosawan, nanang. Isardeng yon ti kastangar aramiden yo kini Alice, Jojo. Ha? Siyak a mismo ti mangipulong kini manong mo. No di kay payla agsardeng. Ninanang man. Anya ka din kitang ibagbagayo. Di kan agin diti, Jojo. Agin dada magaklaeng ngam amok ti mapaspasamak. Ha? Anya ti amuyo, nanang. Napayagan a pinalpaliiw kayo kini Alice. Nakitak ti panagin innarakop kan panagin innagakyo. Ha? Ay unay kan anak ko. Ammo matirigregat ni manong mo ije abroad. Ngam na iturad mo payla ang alukwan ti kapsat mo. Napanan ti konsensyam. Asawa ti kapsat mo ti pakigimgim ng tilam. Nanang, pakawanindak ko ma. Pangasi tadiyo ko man ibagbagaday tabanag ka ni Manong Densyo. No saan kayo payla ang agsartang? Talaga nga ipulong ko kini manong mo. Uray na sakit. Ikaw arigatak aliklikan ni Alice. Makiwin na swasa kun kuha na, nanang. Kinapudno na. Makonkonsen siya akmatan, Jojo. Mabain akong kadananang kantatang. Kastamatan ka ni Manong Densyo. Iso nga umadayo ak pala dito lugar tayo. Papanamon nga eh. Umadayo ak. Mapanak agbirok iti pagtrabaho ak iti adayo a lugar. Iti kasta. Maliklikan tati agbasol. Jojo. No nyaman tinapasamak ka data. Kidawak alipatan ta kuman. Ibilang talangin adakas at agtagainap dagijay. Manang Alice. Wan, Jojo. Kat adtoyang asipapakumbabang agkid daw iti pamakawan. Gaputa sinulisog ka. Itanamtan kan lipat tinapasamak ka data. Kat pagbabawyan ta ti amin. Agkid daw ta iti pamakawan ken ni Apo Diyos. Pito atawan matan tinapalabas manipod idi. Kat aging gaita, jak paylaang nagaw-awid ijay lugar mi. Sinmang patmatan ti kapsat ko. Kat damag ko anagsikog kano ni Manang Alice, iso asaan matan anagsubli ni Manong Densyo ijay abroad. Pagbababawyak unay ti kasjay nga inaramid ko. Mabainak unay, iso adya kon nagaw-awid, kat kinay kayat kon ti agmay maysa. Kanayon ti panangayab ni nanang kanyak nga agawid akon, kastamatan ni Manong Densyo. Ngamras rasonaklatan ama kumikumak iti trabaho. Aging gaita kat makonkonsensya ak paylaang iti kasjay anapasamak. Jak amono aging gat kaano akastoy ti marikriknak. Kanayon mo ti panagkararag ko ngam apay nga ta akasladyak paylaang makamove on. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti panakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Jojo.
Ken ka pagayam, Jojo. Talaga asaan ka ang makamove on no panpanunutem pailaeng tinapalabas. Lipatemon tinapasamak kada kayo iti ipag mo. Itanam mon kanilipat iti kasta makamove on kameten. Kang runaan nga aramidem ket timang pakawan iti mismo abagim. Ammom ngamin a nagbasol ka iti kabsat mo. Ammom amadi ti inaramid mo. Isu akasta ti marikriknam ita. Ngem mamati ka kanyak pagayam ko. Apaman a makapagkid daw ka iti pamakawan iti Diyos, agsubli iti sigod ti riknam. Ibagam amin kenkwana, uray pay kat isangit mo, irwar mo amin amadi amarikriknam. Kasaritam ti Diyos babaen iti kararag. Dumawat ka iti pamakawan ket pakawanem metten ti bagim. Patsek alumag-an ti riknam. Alakastan pagayam Jojo. Ket pagyamanak unay ti ingkapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal, liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami kadagiti napipintas nga komentaryo kadagiti drama tayo. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti intay ibasa ken ikanbiag. Ditoy laeng programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy apakasaritaan ket impatulod ni pagayam tayo a Dennis, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawek nga ilinged na kumalatan itinagan a Dennis. Tubuak ti La Union. Ngem iti agdama ket addaak ita ditoy Macau. Naamamok ni Jackie iti balay pagiinuman. Sigun kenkwana kasinsina da kano idi iti nobyo na isu anapan nagpalpaliwa daytoy iti kasjay a lugar. Nagis-istorya kami nga rod kabayatan ti panaginummi. Inanandingay ko idi iti saem a pagdaldalanan na. Inalak ti cellphone number na ket inala namet ti cellphone number ko. Gapot agpada kami idin a nakainom saan min analapdan ti bara ti bagimi ket nailawan kami. Ngem kalpasan day di arabii kinuna ni Jackie kanyak nga awan rumbeng a pagdanagak. Ngamin safe kano daytoy iti mabalin a panagsikog na. Kenno bilang man agbunga ti napasamak kada kami ket dinanto kano ikamat daytoy kanyak. Madamamet idi ti panangipagnak kadagiti papeles ko nga agpa-Saudi. Duwalangan alawas ti urayak idi sakbay ti ipapanaw ko, ngem nakla atak gapu takastoy metten dagiti pasamak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Hello? Ni Dennis ka di dayto Siya nga ron. Apay, asino da ito eh? Dennis, siyak dayto ni Jackie. Jackie? Juan, kidawag ko mati pa nagsarak ka. At da napatid nga ibagakan ka. Una.
Kaano? Ken sa dino ti pagkitaan ta, Jackie? Numabalin kat ita ko man, Dennis. Sige. I-text ko kan ka ti lugar apag kitaan ka. Okay. Dennis, masikugak. Anya? Nagbunga ti pan nakailawan ta. Naaman ni tatang ko ang masikugak. Kitkas na unay apungput na. Anya? Kinapod nun. Kaya dumakal ti apo ka bastardaw. Isungay kalay sa ti anak ko, Dennis. Ha? Pasensya ka no, Jack, imbaga ti panangikuyog ko kinitatang. Ang Jackie, di mo... Pangaasim, Dennis. Di ka ko managkadkad. Ang mga noon niya pa'y ti aramitan ni tatang ka. Ha? Awanan ti adupay asaw, Dennis. Ikasar mo ti anak ko. No di mo kaya't nga dadaga sa mapasamakan ka. Inton bigatan ti papan ko iti Manila. Ijay kun nga orayan ti flight ko iti sumarunong aldaw. Agan anad ka kuma dito, Ewan. Di mo baybayan ti bagim. Wan, di nakapakadanagan, Dennis. Si kakit di ati agan anad ijay. Nang runa kat adakan ton iti adayo. Awan rong mga pagtanagam kanyak. Kabailak ti bagik. Agyamanak iti panangikalay kanyak. Iti likodan ti panangibagak adikan ton riribukan. No bilang agbunga tinapasamak kadata. Ha? Amom ka di amanipod day di arabi. Kat si kaakanayon ti aday ti panunot ko. Mabainak lang ang amang i-text. Kan mangawag kan ka. Ngam idi na amwak ama si kugak. Jakon nagpangadwaan na ngawag kan ka. Awan pa rekot iti dayta. Kinapudno na. Kasamat la kanya. Kanayon ko ang malagip tinapasamak kadata. Ken may sa, rumbang na lang ba't nga itungpal ka? Ngamin, Jack mat paglibakan tinapasamak. Kat day talaunay ti pagyamanak, Dennis. Sapay ko matadikan to agbali. No siyak, awan ti rumbang nga pagdanagam kanya kunak manen. Uray kasto abiglan. O no, sana napakpakadandag iti pasamak. Nang runa ti panagkalay sana. Amok, kan mamatiak, amasursurutan tumit lang ayatan ti tunggal maysa. Nang runa, ket addanton anak ta. Dennis, Sana bale, tadamot cellphone. Uray ka sa ti kinabisit ha. Ikarigatan talat ta kumadag kinuntak. Iti kasta, agtalinad ti komunikasyon ta. uwan kat agsingsingpet kanto ko maijay. Kanayon mo kumaalaglagipan nga addan asawam. Kat dandani kan agbalin nga ama. Wala, uray si kamat. Agsingsingpot kamat ditoy. Laglagi pa nga damat asawam iji abroad. Nga agtrab-trabaho para kada kayo nga gina. Kaano ka manin nga agpawit, Dennis? Ne, katno ka ipaw-pawit mo lang matkan ka. Una, ngam na ibusan. Manumit lang nga itimpawit mo. No adda extra akwartam dita. Mangipawit ka pay laang. Tani, awanin allowance ko. Anya ngay kumati extra akwartak. Kat ipaw-pawit ko mat amin kan kati sweldok. Ay, kat itis kita rama. Umutang ka pay laang kadagiti katrabahwam. Amumot amasapol ko ti kwarta. Nang runa itatadandanin ti panagpas ngay ko. Sige, padasag ti bumulod iti katrabahwak. No da may pabulod da. Sige, katagyaman na. Ipawit mo adagos no, da mautang mo, wan? Uwan bakit?
Itala nga mariknak ti banog ko ah. Ay, nagsasarunumot ngayon ti pa nag-overtime ko. Alas 10 pa igaya man iti rabi eh. Napupuutan ng ti oras ah. Tidasayat, agawit akon. Iti kasta makay na nakpay. Masapak man na sumbrak inton bigat. Ada nag-message. Niruli akabsat ni Jackie ah. Hello, bayaw. Kumusta kan? Amangan no da kwartam ama balin ama utang bayaw. Imbagla apaggatang ko iti gatas ken diaper toy anak ko. Jakpay ngamin nakastruk iti trabaho. Bayadan kanto inton makaswildo ak bayaw. Una yan. Tiamudan sa gatado ti kwartak. Tidak mo ti regrigat ko dito yung agtrab-trabaho. Replyak. Pasensya kan bayaw. Ngamawan mabatbati asweldo. Ipaw-paw it ko amin kanimanang mo. Ngam ipadas mo ti mangibaga kan kuana. Parang adda may pabulot na. Aday ta. May send kon. May. Nagpartak mo na nag-reply. Awan pa'y sir-sirbin nga adda dita abroad. Di ka pa'y makatulong. Unay maten. Baybay akon. Diya akon replyan. Apay ngay, adi ka matagpaw iton, Dennis. May, katno kay pawpawit ko lang, hindi na pa nabulan. Mano lang ang mat ngay dayjay? Kurang pa'y apang gatas ti anak mo. Nag-abroad ka pa'y lang nga rod, no basit mo ti ipawpawit mo. Jackie, Awan ser-serbim nga ama. Di mo mat gayam maitod ti kasapulan ti anak mo. Di mo mat ammo ti obligasyon mo. Pagbababawyak ti pandaki ka laysakyan ka. hello? Inidog na maten. Una yun ti asawa. Nagsasakit dagiti isaw-sawang na asawa. Tinasakit. Naganak gaya man, ngam di da pa yung bagbaga kanya. Di da man lang nagisend iti uray may sala ko ma-picture ti anak mi. Ay, unay matin, Diyos ko. Apay ngay. Idi na minsan pa lang aldaw akong kontakag ni Jackie. Ngam di na sungsung batan dagiti chat ka na awag ko kung na. Ninanang ti umawawag. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Imbag man ta nakaawag kayo. Kasi ti Apo, nasaya at kami matanak ko. Saan ka kuman nga awagan? Tadyak kayat amasinga ka kabayatan ti panaginanam. Angam ne, kakaasi mo to'y anak mo. Anyat kayo, asawan Nanang. Ay na limang aldawon asaan anagawid ni Jackie. Imbati na ti anak yu dito'y balay. Nga awan man laeng kunanamot amang ibati ti igatang mi itigatas ti ubeng. Anya? Napanan na ka no? Kinapay asaan ang nagpakada-kada kayo? Saan ang nagpakada? Basta pimanaw latan akasla aso. Kat no di nakpay kasarsarita ti asawa manak ko. Labsa-labsan naklatan dito'y balay no kwa. Hala, bayan nyo pa ilang Nanang. Kasaritak to ni Jackie, apaman ang makontak ko. Ay na anak ko, amok tirigrigat mo dita abroad. Diyak ko makayat nga ibagada gito'y ken ka. Ang maasya anak una yan ken ka ken ti anak mo. Ibagbagak laeng tipod no. Kat adda ken kan amang paliiw iti asawam. Sige Nanang, aramida timbagayo. Hello, Dennis. Lakay, pasensya kan itaak lang ang anak kaawag. Nagpailiak ngamin. Kitjak mata na sangsangot ti nag-cellphone. Napanak nagbirok iti mabalin ko apagdagusan. Jak ngaminan kayat ti makikabalay kininanang mo. Anya? Ayun gayam, mangipaw ka maning iti allowance mi kini baby. Awanin gatas ken diaper na.
Sige. Agpawitak to adagos apama na makasweldo ah. Agyaman naklakay. I love you. Ayan nga ni baby. Amangan numabalin nga ipakita mat baba ni ti video call. I-on mo ti video ti cellphone mo. Tap na makitak mat. Naka-audio call ka lang amin. Ay, ikwala kay. Adaak ngamin ita dito'y computer shop. Diyak mo ako dyan di camera dito'y. Anya? Apay nga da ka dita. Kunak man no adda ka iji balay. Asino nga ti mangbantay ti anak ta. Kin ayan ti cellphone mo. Apay asaan nga iso ti usaram. Apay ay anagado sa lutsud mo, Dennis. Ah, Basta mangipaw ika. Iti kasta, adda allowance mo iti anak mo. Sige, bye. mabit lang. Hello? Una yun ti asawa. Sa balin sa daytoy na. Agsasaro mo ti message ko. Kita man. Nimot Jackie. Lakay. Naka-ICU ni baby. Jack amo ti aramidak. Awan apulos kwartak. Ado ti agas amasapol amagatang. Mangipaw it ka adagos. Pingatan. Anya tinapasamak iti anak ko. Awagak man. Oh. Di naman sumpatan. Reply aklatan. Sige, bakit? Mangipaw itak adagos. Kasaritak ti driver mi ta ison ti ibaon ko. Addaak ngamin iti trabaho ket jak mabalin ti rumwar. Ngem anya kadi tinapasamak iti anak ta. Isin ko na. Agpaw ika manen, Dennis. Anya? Sigon ka dagiti doktor amang tamtaming iti anak na. Masapul ka no ama operaan adagos ni baby. Gapoy ti sakit alaklak amon na ita. Anya ngamin ti sakit na aya. Ang kwa, nalipata kong timbaga ti doktor. Basta mangipaw ikan. Itikas na, adagastusan ti anak mo. Ag video call taman. Itikas ta. Makitak ti anak ko. Ay, kwa. Inindot naman. Jack makunta ka na. Sabalin da ito yung agparparik na kanyak. Tinasayad. Awagak ni nanang. Ay na anak ko, saan ama sakit ti anak mo? Luklukon na kalaang ni Jackie. Anya? No di ka mamati kanyak nga inam. Agdamag ka kadagiti makaamam mo kin ni Jackie. Iti kasta, maamuam dagiti aramidan na. Ah, Nabayagan nga ibagbagakan ka. Angam kasladinak mat ngamin patpatyan. Isakit mo mat di asawam. saan mo't nga iti isakit nanang? Jack lakayat nga agrikyer kami. Amuyo mo't nga daak dito adayo. Jack kayat nga isupay ti pampanunutak ti panagapami. Wen, ngam di ka kumaagbalin abulsak. Pangaasim anak ko. Agsasaro naman ti message ko. Nimat anti Susan nga ikit ni Jackie ti nag-message. Nagatidog pa iti mensahe na. Basa man. Hello, Dennis Barok. Diyak ko makayat ti makibiyang iti issue yo nga agasawa. Ngam aglablabusen ni Jackie. Saan apudno nga adda iti ospital ti anak yo? Kinapudno na adda kaliblib in ita ni Jackie. Ket masikog da itoy. Kukwartaan da kalaeng iti lalaki na. Jakon kabailan nga ilimad. Makonsensya ak una yan, parok. Sinaamon ti kaanakak. Lipatemon barok. Oh, sana. Sana po no dito eh. Sana. Hello lakay. Agpaw ita kumamanan. Awanen allowance mi iti anak na. Anak ta? Wano anak yo iti lalakim? Ni, anya
ngay bagbagam, Dennis. Tunggal umawag ka. Kwarta. Kwarta ti bagbagam. Pau-pau-itan ka met. Amin akid daw mo. Itid ko. Umutangak pa yan. Tapno laang maipaay ko tikid-kid dawam. Ngem lipliputan nak gayam. Anya alipliputan ngay bagbagam, Dennis. Awan kinapudno na dagita ngay bagbagam. Sika lang ti lalaki iti biyag ko. Mamati ka kumakanya. Di kan aglibak, Jackie. Amok amin ang tikalukwan nga raramidan. Dennis, siyak ti asawam. Siyak nga rod kumatipatyam. Di ka kumamamat pa ti kadagiti sayang gusang laang. Awan kinapudno amin dagita impadamagdaken ka. Jak kayat amadadaal ti binukil ko a pamilya. Jak kayat nga awan ina mabangunan ti anak ta. Iso apakawanan ka. Kat pangasim ta agawid ka ni Jibalay. Lipatag amin nga inaramid mo, basta agbalbaliw kan. Kwa, Dennis. Mangipaw itak iti pagpunam nga agnegosyo. Iti kasta, adda pa ka kumikumam. Kasaritak ni nanang, tatulungan na kaamangaywan iti anak ta. Kabayatan ti panagnegosyo. Anyo na gito'y aladawan. Kita't man, nakatagmat ka ni Jackie. Ladawan ti lalaki. Andito lang ako. Kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Mahal na mahal kita at ang magiging anak natin. Excited na ako maging tatay. Bukasta, agdenden na dapay lang. Dagiti awanan tayo na. Apay ang aramid mo ti kastoy kanyak. Anya tinagbasbasulak launay kan ka, Jackie. Apay! Nagsakit! Nagsakit! Dennis, anak ko, patibkaram ko matipakinakam mo. Di mo itulok nga abakan nakatigura kaniliday amarikrik na mita. Nanang, Panunutom di anak mo. Iso ti pagbalinam nga inspirasyon mo. Iti kasta, makatrabaho ka na imbag, anak ko. nagsakit nanang. Kasladyak kabalan. Apay ang aramid ti asawak ti kastoy. Apay! Diyak mo't nagkurang nga ng ted kadagiti ka sa pulanda. Apay, akastoy tinapasamak. Anyalaunay tinagkurang kaya nanang. Awan tinagkurangam, anak ko. Talagakit di agatal daya babae. Saan ama kontento kan ka? Iso ang nagbirok iti sabali a lalaki. Nanang. Talaga na po school magtirupa man niya. At dapay laganas mo nga umawag itilikod ang tinaramid mo apan ang loko kanyak. Ikang ka lang arudon iti gundaway tapno agbaliw ka. Kat urnusan ta ti amin ngam talaga gayam anatangken ti ulom. Awan pusom, Jackie. Awan asim. Pakawanan nak, Dennis. Ngam ay ayatak ni Romy. Kadyak kabailan ti maisinakan kwan. Di ka madanagan. Bayadak amin nga impaw-pawit mo. Kat ulitak tagkid daw iti pamakawan. Di kagdanag. Ibatik kin ni nanang mo ti anak ta. Sikan ti makaam mo iti ubing. Amok adi mo baybayan ti anak ta. Masiko ka. Kat dandani kun ipas nga iti anak mi kin ni Romy. Agyamanak iti panagayat nga impay mo kanya. Kabayatan ti panagkaduata. Kidawak alipatan na ko. Apay. Apay ang aramid mo ti kastoy kanyang, Jackie. Nagsakit. Apay asakpay tinakapasamakan ti kastoy. Kasta ti kinapartak dagiti pasamak Miss F.
No kasano ti kinapartak ti panagkalay sami, kasjay met kinapartak ti panagsinami. Idinalpas ti kontratak iji Saudi, nagawidak kat ditak anakita ken naarakop ti anak ko. Adu ti mangibagbaga akaing-ingas ko unay ti anak ko. Ket nagasatak kano, gaputa oray kasjay ti napasamak kada kami ni Jackie, inbati na kanyak ti ubing. Aging ga ita ket nasakit paylaeng kanyak ti napasamak. Nang runa numalagip ko, dagiti kalukwan nga inararamid ni Jackie kanyak. Pamrayaklatan ti aglulwa, numalagip ko ti napalabas. Nang runa, nukasjay adamagen ti anak ko, no sadino ti ayan ita ti inana. Ninanang kulatan ti makakaammo, amangyaw awan kadagiti damdamagen ti ubing. No maminsan, adda dagiti gundaway adamdamagek ti bagik. No apay met ngamin, ano siya sinupay ti agay-ayat iti napudno, ket isupay ti malukloko. Ita, innemen ti tawan ti anak ko. Inbatik paylaeng iti poder ti inak kabayatan ti panagtrabahok ditoy Macau. Ket madama nga ilaklakad ko, dagiti papeles da nga umay ditoy ayan ko. Iti kasta, makapagden na kami meten nga agama. Damag ko nga adda meten dua nga anak ni Jackie, ken ti kadenden na ita, nga isu ti lalaki anang isinaken kwa na idinagamam mo kami. Wen Miss F. Nagsinnoblyanan da iti ex na, kalpasan ti panangikalaysak ken kwa na. Nagsakit, nagsaem daydi apasamak. Ket aging ga ita, kasla marikrik nakpaylaeng ti sakit. Ket jak amo no aginggat kaano amalipatak ti saem nga inpaay ti babae anang lipot kanyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Dennis. Ken ka pagayam, Dennis. Dumteng tulat ta ti panawen a makalipat ka. Mariknak ti saem ken sakit iti barukong mo amang lagip iti napalabas. Ngem nagasat ka, gaputa addaken ka ti anak mo. Italak mo amin iti Diyos ket ikararag mo at tarabayan na kayo nga agama, nang runa ti anak mo, kabayatan ti panagdakkel na. Di ka agimula iti sakit tinakem, pakawanemon ni Jackie ket luktam ti pusom nga agayat manen. Sapay kuma, tamasarakam ti babae, amang ipatagkin ka iti napudno, ken agbalin amay kadwa nga ina ti anak mo. Alakastan pagayam, Dennis, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga inta ikan biagita ket naadaw iti padas ni pagayam tayo nga Raisa. Ngem sakbay na makablaawan man pay ni Ma'am Michelle Del Rosario. Kastamatan ken ni Ma'am Evelyn Valdez di Tala Union. Makablaawan met ni Sir Luis Buyukan, ni Sir Rodi Sodaria dita California, USA, ni Ma'am Ana Jen Gaho, kastamatan ka ni Ma'am Alicia Ayeras dita Quirino Province.
Naragsak met a panagdangdangag ka ni Ma'am Joanna Elizabeth Brillantes. Kastamatan ka ni Ma'am Esther Draculan Esther. Makablaawan met ni Ma'am Maricar Rogelio, ni Ma'am Jory Arby Di Guzman, ni Ma'am Vershel Calado Ulayan. Makablaawan met ni Ma'am Cristina P. Garcia, ka ni Ma'am Immaculada Santos. Kabkablaawan met ni Sir John Lloyd Kaasi, dagiti parents na ada Mr. and Mrs. Joel Kaasi, dita de Paar ti Bensol, Isabela. Makablaawan met ni Ma'am RJ XB 05, dita de Paar ti Sudipan, La Union. Naragsak ngayon kay panagdangdangag kakabsat. Makablaawan met ni Ma'am Iya Diaz, dita Dubai, ni Ma'am Adnera Sol Rolyoda, kastamatan ka ni Ma'am Lynn Ray Flormat. Makablaawan met ni Ma'am Carlina Aliera, ni Ma'am Emma Perez, kanikabsat Basing Anwar from City of Pines. Maminsan pa'y, pagyamanan mi manan tiing kay panang tatarabay, dito'y programa tayo. Hintay nga rodan sublian ti surat ni pagayam tayo, nga raysa. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan araysa. Manipod na ngagakday to a programa, ison ti kanayon ko adangdanggan. Ket padpadaanak dagiti baro nga uploads yo. Nakapagsurat akmet gaputa kayat to nga ibinglay tinagbalin akabibiyag mi nga agasawa, ket amok apakaadawan iti adal, ken mang tadliwliwa kadagiti padak anaesem iti drama. Taon 2007, idiinpas ngay ko ti kakaisuna nga anak mi. Talo ti taon na idi pinanawak, tapno mapan makitagad iti sabali a pagilyan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rod ti agsalaysay, 2 a bulan, sakbay nga aglepas ti kontratak ijay Hong Kong. Kamaudyanan na. Dandanin malpas ti kontratak. Ay na, magagaran ako unayin ang makakita iti agama. Kailiw ko unay idan ang makita. Ah, ni Alex mati umawawag. Hello, lakay. Apag gusto ti yawag mo, kalkalpas lang ti panag... Raysa bakit? Pangaasim ta agawid ka kuman. Ha? Apay Alex? Intaray mi ti ospital ti anak ta. Anya, apay, anya tinapasamak iti anak ta. Sigun ka dagiti doktora nang tamingkan ko na. Ada ka no infeksyon ang nakita da iti tiyan na, bakit? Anya infection day ta. Ada ka no bukol iti tiyan na. Kit masapol ang maopera ti anak ta. Anya, Iso nga agawid ka kuman. 2 pa'y abulan ti palabsan, sakbay amalpas ti kontratam di ta Hong Kong. Hanggang mabalin, agawid ka dagos para iti anak ta. ipamuspusak ti panagawid ko. Agawid ak nga agawid lakay. Nakakasimot ti anak talakay. 5 lang ti taon nang nakaroon ti sakit talaglag aman na. Bakit? Ubing pa'y, tapno lak aman na dagito'y arigat. Nagadun tintugtudok na kenkwana. Mga siya na kuniti anak ta. Pero bakit? Uray syakla kuman ti aglak kami ti rigat na. Syakla kuman lakay. Gusto bakit? Agpadata lang ti mariklik na. Alam ka sa pulan ti agbalin anatib ka iti dayto agundaway. Agkaranan ta. Amok adina tay baybay anti Diyos. Saan tama po ka ni tinamnama. Amok nga espalan na iti paggat ti anak ta. Sa nabalik. Nalpasan ti clearances ti anak ta. May pasidong iti surgery. Iso nga agkararag ta bakit? Urayan tayo pa iti resulta ti biopsy iti bukol na ikat ti anak iyo, Mr. Mrs. Doktor, Kasano ka di kabayag ti panaguray mi, Dok?
Dahil tatijak pa'y may baga, mister. Ang no itilas ultima ka Domingo, wenno 2 Domingo. May patulod pa'y nga miniji Manila, tayo jaya mabiopsy. Ngam, agimbag ka din ti anak mi, doktor. Jak pa'y may baga, misis. Urayan tayo pa'y ti resulta ti biopsy. Tayo sunto ti pakaamuan, no kanseros ti naikanabukol, iti tiyan ti anak ti. Nakakasiman ti anak. Ikararag tayo. Asapay la kumata negatibo iti kanser ti anak iyo. Nakaturugan ti anak ta bakit? Aginanakan. Amang ano niya pa tumapasamakan ka. Diyak kaya't apanawan ti anak talaga eh. Dito yak lang si ibay na. Mabutang ak. Amang ano mapukaw ta ti kakaysuna nga anak na. Gapo iti sakit akimpat kan kuana. Bakit? Di ka kumagsaw iti kasta. Diyak malapdan ti agpanunot iti negatibo lakay. Agbabawiak anang panaw kada kayo iti agarupdo atawan. Diyak la kumanap na panidyo Hong Kong. Tapno na iwanak ti anak ta. Agkaganat ti mapampanunot ko. Nakakaasim at ti anak ta. Gusto bakit? Agtalag ta iti Diyos. Amok adi na tay baybayan iti anak ta. Teresa, ano na pasama? Kumusta ti anak ta? Impanday ti emergency room ti anak ta. Gapoy tinakaro a sakit ti tiyan na lakay. Anya? Uray lang tirtiri-tiri tay. Gapoy tinakaro a sakit ti tiyan na. Anya ti ko na ti doktor. Manamapay lang ti panang taming dagiti doktor kan kuha na lakay. Tsak lakit ti mapakawan ti bagik. Madana ka sa mapasamak iti anak ta. Di ka kumagsaw iti kasta. Uston, di ka nagsangit. Urayan ta ti resulta ti panang taming dagiti doktor iti anak ta. At yun ti resulta ti biopsy ti anak iyo. Nadingitan mi, agam kanseros ti naikatabukol iti anak iyo. Kaya ti sakit ang marikrik na ita. Naduktalan nga daman ng tumora nagtubo iti tiyan na. Anya ti kasayatan nga ramidan mi doktor. Tulungan da kami kuma. Ispaling niyo ti anak ko. Teramidan nyo ita kat mapan kayo ijay Philippine General Hospital wano PGH. Naimbagi jay ta dalibre apakay-confine ti anak iyo. Kan adu ti espesyalista ang mga sikaso kan mang tamingkan ko na, misis. Nakakaasim at ti anak ko. Nakapay ngay supay lang ti aglag kami ti kasta klasin ti sakit. Masapol kami nagkemo ti anak iyo. Iswa na sa sayad no ipanyulangan ijay iti kabitan na panawan. Sige doktor. Tungpalan mi ti balaka diyo. Anak, patib karam ti pakinakam mo ha. Amok akabalan day ta anak. Sumagmamanulangin nga oras. Makasangpot tayo ng ospital. Diyos ko, pangasim. Tulungan na kami. Ispalam ka diti pagkat ti anak mi, Diyos ko. Paimbagam ko ma ti anak mi. Ada kami na dito yabay mo. Lumaban ka anak ko. Diyos ko. Kasyam ti anak mi. Pangasim, Diyos ko. Di mo ko pamaymayaan. Lumaban ka anak ko. Lumaban ka. Nalpasan ti kemo ti anak tayo dyan Manila. Anya nga ti planom lakay. Kasapulan na lahat ti doktor amang tamingkan ko na dito Ilocos bakit? Dito ay matin nga kemo. Tadamat pedia oncology ditoy. Private day dyan lakay. Kabailan ta ka di. Kasanan ti gastusan tayo. Di mo panunutan ti magastos bakit? Ipamuspusak ti amin. Tapno agimbag ti anak ta. Lakay. Kasaritak dananang. Tamang isalda tayo pay langit ti suksukay kadaga. Amin asan ni kwata. Isaldata. Ti importante kat agimbag ti anak ta. Nasaysayatan nga dito yung agkemo. Tapno makainan na adagos. Kalpasan ti panagkemo na. Adayo unay no ija Manila.
Nakakaasi ti anak ta. Di ka nagsangit. Amok asan asin sinanti pagdaldalanan tayo ita. Kasapulang nagbalin tayo anatibkar para iti anak ta. Masapul nga ipaita ti amin akabaanan ta. Uray maibos amin apuldar ko. Kansanik kwa tayo. Basta gimbag ti anak ta. Dayta ti kapatgan, bakit? Mr. Mrs. Kaya't kayo akasarita itinalapat. May papanitian niya, doktora. Kumusta ti anak mi, doktora? Nakapsot una yan ti bagi ti ubing. Ladigit at kaibaga. Ngam, 50-50 ti tsansa nga agbyag. Anya? Doktora, awan ka din ti sabali pamuspusan. Pangasayo tayo spalon nyo ti anak mi. Pangasayo tayo bagayong agbyag pa'y ti anak ko. Doktora. Kas nagandak, maawatak ti marikrik nayo, Mr. Mrs. Jak kayat ang libak kada kayo. Kinapudno na. Masya nagmagtan iti ubing. Nakakaasin ti anak yo. Diyos ko. Tulungan na kami kadi. Pagimbagam kadi ti anak ni. Ay kami dinanalay a pigsa. Tapno may lasat na ti sakit na rikrik na. Talaga nakakasin ti anak ni doktora. Saan mi pa na makasarita? Makita mi ti kasasahad na. Iso din ni Richo kayon. Mabaling yung matlatay iti mangala iti second opinion iti sabali pa nga espesyalista. Nang runa kat biyag ti anak yu ti pagsasaritaan. Masapul nga desisyon tan, bakit? Anya ti kayat mo asawin, Alex. Gusto ko na si doktor. Nakakaasin ti anak ta. Kabalaan nakit kita ang tilangana. Nasakit man. Ngit ka sa pulan nga klunan tigasat ti anak ta. Anya ti desisyon mo para iti anak ta. Isumat ti desisyon ko, Alex. Bakit? Kaskan ka. Diyak matan maibtura nakit-kitaan tilangan ti anak ta. Iso ano niya ti desisyon mo. Iso ti masurot lakay. Parbangonan. Idisong ti anak tayo ti kamata maturog kamatan. Awan pa inanam. Manipod naggapo tayo di ospital. Saksak lutom latan, manipod inyawid tayo di rabi. Di ka kadimaktangan. Saan, Alex? Saan to, Apolos? May anak lang ko iti aramidak iti anak ta. May amay pariknagkan ko na ti panagipatag ti maisa nga ina. Inaan ang panaw kan kwa na iti lasod ti duatawan. Tapno maikag ko iti nasayata kasasad iti biyag. Kastoy mat tinapasamag. Bakit? Di mo ayayan ti bagim. Awan ti makaamuha kas ti mapasamak. Nabilang lang. Saan kunton ama aramid ti kastoy iti kaano pan? Raisa, Agmay sa lang ti anak ta, Alex. Ipatpatag ko unay ni Nathan. Iso tinang kumpleto iti pamilya binukal ta. Raisa, bakit? Ipapastan ti mangiparik na kankuhan na iti panang ipatagta. Nagsalungin na yun ti anak ta. Awanin ti anak ta.
Awanan ti anak ta, Alex. Pinanawan na tan ti anak ta. Awanan ti anak ta. Raisa, nakaw. Nakita mi tirigat kan sakripisyo yung agasawa para itiday di apo ko. Tata, Nalabit nga daplanaw tinabarswa kan ninitan. Kan kada kayong inbate na. akapaladingit lang tata. Inaramid mi ti amin akabailan mi. Ngam napukaw matlang kada kami. Dahita ti pagladingitan mi unay. Anak ko, ikarigatan tayo nga aklunan, tinagbalin agasat ti anak yo. Talaga siguro nga aging galangan ijay tinted tinamarso abiyag na dito rabaw ti daga. Uwan tatang. Nasakit man. Ngam amok akabailan mi ka ni Alex dayto eh. Agtalinaid iti puso kan panunot mi. Tilagip day din isan. Alex, pangaasim ta palubusan na ko ma. Kaya't ko ti agabrod manan. Parang nalaklaka ang makalipatak. No makumiko makiti trabaho. Kan tapno makaornong ta kat matubos ta metlaang dagiti naisal data sa nikwata. Idi agkasapulan ta para iti anak ta. Saan ka labdan, Raisa? Kasi ti sigod, nakasuportakan ka. Na iti panagriknam, kat nalaklaka ka ang makalipat no agabrod ka. Sige, si papalubusak. Agyaman ak, Alex. Agyaman ak, unay kan ka. Innam ti tawan ti anak mi idi pimusay. Saan a mailadawan asaem tinarik nami nga agasawa. Nagsakit, ngamin agmay may salaang nga anak mi. Ngam kaasi ti apo na iliwliwag mi metlaang daydi apasamak. Kalpasan tinasurok talo atawan a panagtrabahok ijay Taiwan, nagawidak ket naaddaan kami manen iti maysa nga anak. Ti saem anarik nami idi ket nasubadan iti di mailadawan aragsak. Gapo ta pinaraburan da kami manen ti apo iti anak kas kasukat daydi nagawan nga anak mi. Ita innaman ti tawan ti anak mi ket iso ti nakaimatangan ti atensyon mi nga agasawa. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Raisa. Ken ka pagayam, Raisa. Makapaladingit tinagbalin apadas mo pagayam ko. Saan asinsinan tinagdalanan yung agasawa. Nang runa kat agmay may sapay nga anak, tinakapasamakan ti kasta. Saan tayo amalapdan dagiti sumangbay apagteng, wenno panubok iti biag tayo. Isong awan ti maaramidan tayo, no di ti agbalin anatibker amang saranget iti anyaman apagteng wenno panubok adumteng kada tayo. Sapay la kumangarod pagayam Raisa, ta iti laksi dagiti saem ken pait a naglabasan nyo, ket agtalinaedlad ta ti pammati, ken panagtalakyo iti namarswa. Kablaawan kayo iti panang pasangbay yumanen iti baro abiyag nga iso ita ti anak yo. Nalabit adaytan ti supapak ti apo iti rigat a naglabasan nyo. Alakastan pagayam Raisa ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas.